Wid tid i d-ittwalin TQ5, udem n sya u sya, n wass-agi d udem di Paris, m leqwas akken i qqaren Leqbayel, anda akka ṭṭuqten Iqbayliyen. Dɣa d acu akka ad nawi ameslay yid-s ɣef yiwen n udlis s wazal-is i yura. Waki d Saɛid Zidan, d mmi-s n Mɛatqa n taddart n Tensawt. Zidat. Izegren ɣer Fransa deg useggas n 85, anda iwwi-d dinna iɣra, ikemmel leqraya-s taɛlayant tunnigt, akken i d-yeffeɣ docteur en sciences di tfizikt. Yura sin yedlisen s wazal-nsen, yiwen yeffeɣ-d deg useggas n 2016, isemma-yas Imɣan n Tensawt, Plantes de Kabylie, n taddart-is Tensawt. Akken tura, melmi kan i d-issufeɣ yiwen n udlis, yeɛni s wazal-is, Lpari Amnir, s teqbaylit, s tefransist, Le Guide de Paris en kabyle et en français. Waki i tikkelt nniḍen, Saɛid Zidat, ma iniɣ azul fell-ak a Saɛid. Azul, azul a Racid. Azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Tanemmirt mi tqubleḍ tinubga-nneɣ tamezwarut, tis snat, nebɣa ad nexdem akkaki sin yedlisen akked yiwet n tesgilt, amana taggara, smenyafeɣ ahat ad nečč kan tasgilt neɣ tadiwinit ilmend n udlis-nni amezwaru turiḍ, Imɣan n Tensawt, ar tikkelt nniḍen. Tikkelt-a, ad nawi kan, ad nesqedec kan Lpari Amnir s teqbaylit, s teqbaylit. Amezwaru, aseqsi amezwaru-inu, Saɛid, wi yufan, ɣas ulamma nniɣ kan akka s umata, ḥku-yaɣ ciṭṭaḥ amecwar-ik, ton parcours, akken i qqaren, ama di tmurt, ama di Fransa, anda telliḍ tettidireḍ si 85 d asawen. Tanemmirt, Racid, i tazwara-agi, tanemmirt imi yi-d-tɛerḍeḍ ar tezwelt-agi-inek, TQ5. Nekkini, acu ara d-iniɣ fell-i, nniɣ-ak-d luleɣ di taddart n Tensawt di Lmɛatqa, ɣriɣ di tesdawit n Tizi Uzzu, ɣriɣ di Delles, di lycée n Delles uqbel. Kemmleɣ di tesdawit n Tizi Uzzu, zegreɣ-d di Tizi Uzzu, lliɣ di lweqt-nni asmi bdan imeɣnasen ttenkaren-d ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt. Ttedduɣ akked tezyiwin-iw, nelmed taqbaylit, nxeddem amezgun, netteffeɣ ɣer berra ɣef teqbaylit. Yuɣal zegreɣ-d ar Fransa akka d-nniḍ akkagi, deg useggas n 85. Daɣen mi d-leḥqeɣ ar Fransa, di Lpari. Lpari imiren daɣen d tamdint anda aṭas i yellan xeddmen, qeddcen ɣef teqbaylit, yiwet terbaɛt deg-sent, tarbaɛt n Muḥend Uyeḥya, anda ttekkaɣ deg umezgun n Muḥend Uyeḥya, azal n 5 neɣ 6 snin, nekk imiren leɛbeɣ Sifuni, di tceqquft-nni, yuker ḥeḍreɣ, yeggul umneɣ, ahat llan wid i tt-issnen. Kemmleɣ daɣen taɣuri armi kfiɣ, yuɣal kecmeɣ ar ddunit n lxedma, am nekk am medden. Acu, taqbaylit nekkini ttḥemmileɣ, ttaruɣ, ttḥemmileɣ ad ɣreɣ, ttnadiɣ, wagi, annect-agi ur iḥebbes ara, akken yebɣu yili ur iḥebbes ara. Atan acu zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi fell-i, Racid. S umata, u leqraya, taɣuri-inek tkemmleḍ, txedmeḍ doctorat di tfizikt, akka? Akken nniɣ, nekkini ɣriɣ tafizikt, kemmleɣ doctorat-inu di Paris. Mi kfiɣ tafizikt, kecmeɣ, xedmeɣ di temsal-agi n tkerwas, imuturen n tkerwas. Bdiɣ xedmeɣ ɣer Renault, syin akkin, armi d lwayed 95, zegreɣ ɣer Marikan, xedmeɣ akked General Motors, xedmeɣ dinna, di Michigan, kra n lweqt. Mi bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer Turuft, à l'Europe, uɣaleɣ-d, ufiɣ-d iman-iw di Luxembourg, tamurt ur ssineɣ ara uqbel, d tamurt taṭuṭaḥt. Ula d nitni sɛan tutlayt akka am teqbaylit, ulac wi tt-issnen. Yernu ttnaɣen fell-as ula d nitni akka am nekni. Maca nitni sɛan awanek. Ils ont un État. Sɛan tutlayt, widak-nni ilaq ad ten-nɛaned aṭas, axaṭer d widak-nni i ɣ-ṭṭfen abrid. Asmi d-leḥqeɣ ɣer Luxembourg, di lǧuhat-nni n 86, 87, imir-nni i d-yebda usegzawal amezwaru n Luxembourg. Wow. Tura tewweḍ d tutlayt, tura tewweḍ berra tt-skecmen ar tutlayin n Turuft, am tefransist, am teglizit, am tidak nniḍen. D tamurt ilaq ad nɛaned, axaṭer wigi i k-iqqaren, wi tamurt ilaq ara tesɛu aṭas n tutlayin. Ma tzedɣeḍ di Luxembourg, ma k-d-tceggeɛ lḥukuma tabrat, nekkini tceggeɛ-iyi-tt-id s tefransist, axaṭer ẓran belli la nationalité-inu d tafransist. Tameṭṭut-iw yesɛan nationalité allemande, tceggeɛ-as-tt-id s l'allemand. Ad k-d-rnun luxembourgeois, axaṭer d tutlayt-nsen. Ad k-d-rnun portugais, axaṭer portugais, aṭas n Iportugiten i yezedɣen di Luxembourg. Rebɛa tutlayin. Hatan widak ilaq ad nɛaned i widak yeqqaren tewɛer ad tesɛuḍ snat neɣ tlata tutlayin. Tanemmirt, ahat ad nawi asentel ɣer wussan ɣef annect-agi, tura ad neqqim kan deg usentel-nneɣ. Ad neqqim kan di l'expérience-agi. D ayen isferḥen, turiḍ adlis s wazal-is, acḥal aya, ahat d ulaqrar ad d-iffeɣ, imi win ad d-yinin Lpari, Lpari d isem i icudden aṭas Leqbayel, neqqar Leqbayel, Lpari n Leqbayel, neɣ Leqbayel n Paris. Neɣ sɛan amezruy wessiɛ aṭas, aṭas, gar imezwura, gar iɣerfan i d-ikecmen tamdint-agi n Paris. Donc, a wi yufan ad d-tiniḍ, turiḍ adlis-agi, turiḍ s teqbaylit. Mačči d ayen isehlen. Aseqsi amezwaru, Saɛid, amek i tella tira s teqbaylit, ma nemmeslay ɣef Paris? Mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen. Tura, acu i d-yewwin nekkini ar umnir-agi n Lpari, ad zwareɣ s wayagi, ma tsurfeḍ-iyi. Nekkini tamezwarut, ad k-d-iniɣ d tidet, d tira n teqbaylit. Win yebɣan taqbaylit, ad tt-yaru, ad tt-iɣer, yerna di yal tamsalt n ddunit anda i nettɛaca, mačči deg wayen i nettɛaca kan dima, ilha ma nettaru, ma ncennu s teqbaylit, ma nettaru tamedyazt ɣef teqbaylit, lhan yiwungilen ɣef teqbaylit, maca ilaq ad nesnerni ar wayen nniḍen ur nwulef ara nettaru fell-as. Adlis-nni amezwaru uriɣ-t ɣef yimɣan. Wis sin-agi, xaṭer ḥemmleɣ ttnadiɣ ɣef yimɣan, wis sin-agi, imi ḥemmleɣ aṭas tamdint n Lpari, nniɣ-as i temdint-agi, amzun akken d tamdint n lejdud, nniɣ-as ilaq ad sen-mleɣ, ad mleɣ ayen ssneɣ i Yiqbayliyen, yernu s teqbaylit. D tamdint ifazen nezzeh, yuklalen tamusni i warrac-nneɣ, axaṭer ula d arrac-nneɣ ilaq ad nelmed ad nger tamawt ar wayen icebḥen, ar wamek xeddmen akken iwata i temdinin, akken ad nennerni, ad nuɣal ula d nekkni ad nimɣur. Axaṭer ma tmuqleḍ, ttakkeɣ-d amedya-agi, ḥemmleɣ ad t-id-fkeɣ. Ukan ad testeqsiḍ ilmeẓyen-nneɣ izedɣen rrif n Lpari, neɣ xas wid i izedɣen aṭas di Lpari, ukan ad sen-tiniḍ acḥal i iruḥen ad walin la Joconde deg usalay n Louvre, de le musée du Louvre. Acḥal ara tafeḍ ad k-inin nekkini ruḥeɣ d la Joconde. Ttasen-d akk medden si ddunit, tikwal si lqern n ddunit akken ad ẓren la Joconde, nekkni tikwal nettili rrif-is, ur nwulef ara, xaṭer ur d-nekkir ara deg wannect-agi. Ilaq ad nesnerni iman-nneɣ, d ayen i yi-d-yewwin, nniɣ-as ilaq ad nemlem tamdint, amek tecbeḥ, amek tebna, s isaylayen-is, s lfen, s tẓuri, akken ad nennerni ula d nekkni. Yerna akken d-tenniḍ akkenni, ilaq Leqbayel, ɛedda lqern-agi seg wasmi nella dagi, ilaq ara ad nettu amezruy-nneɣ. Ma yella ur nuri ara ɣef Leqbayel wamek ɛacen di Lpari, ṣafik, azekka neɣ slazekka ad yemḥu. Ulac wa ad d-iqqim later-is. Dimi ilaq ula d nekkni, ilaq ad nettaru ɣef umezruy-nneɣ. Mačči d ayen isehlen imeslayen, axaṭer imawalen neɣ isegzawalen ur ttaf ara deg-s kullec. Amek i d-tufiḍ imeslayen bac kan ad taruḍ ɣef Paris s teqbaylit? Tanemmirt a Racid, wagi d takeddart tamenzut. Amek ara taruḍ s teqbaylit ɣef temdint am Lpari, axaṭer nekkni Iqbayliyen, aṭas di temsalin-agi ad nadder ma d-nemmeslay ɣef Lpari, ur t-nwulef ara. Ur nettmeslay ara fell-as dima. Ad d-fkeɣ kra imedya, ma d-tiniḍ tasegda, l'architecture. Architecture. Acḥal i nettmeslay ɣef tsegda di ddunit? Lfen neɣ taẓuri. Yernu mačči lfen aṭas n leṣnuf i yellan, yella ccna, yella tmedyazt, yella wayen nniḍen ad tafeḍ deg isallayen, di les musées. Widak-nni ilaq ad naru fell-asen. Amezruy, ma taruḍ ɣef Lpari, am akken ad taruḍ ɣef umezruy n Fransa, neɣ am maḍi ɣef umezruy n ddunit, axaṭer aṭas n lecɣal n ddunit i yettilin dinna di Lpari. Ihi, nekkini, leqdic amezwaru i yewwin d anadi ɣef wawalen s teqbaylit. I lecɣal-agi irkelli. Ya tikwal d akeddaṛ, xas akken nesɛa imawalen akked kra n yisegzawalen, axaṭer teẓriḍ, amawal d lexique yettak-d kan awalen, isegzawalen, des dictionnaires, ad k-d-yefk awalen, ad k-d-yernu amek ara ten-tesqedceḍ, ansi d-kkan, neɣ inzan fell-asen, kra n nekkni, nesɛa aṭas n imawalen, nesɛa kra n yisegzawalen. Zemreɣ ad d-iniɣ, ulac yiwen deg-sen ara tafeḍ yesdukkel kullec. Nekkini mi ttaruɣ, ilaq ad d-nadiḍ wagi, ad d-tɛawdeḍ wagi, ad d-ternuḍ wagi, axaṭer ur sɛin ara akk awalen deg yiwen usegzawal, axaṭer werɛad newwiḍ ar dinna. Aṭas i nesɛa, lhan, meɛna ur newwiḍ ara ar dinna. Yerna bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, nekkini ttnadiɣ di tazwara ad d-iniɣ awalen nessen nekkni d Leqbayel. Ur zmireɣ ara ad bduɣ seg wid d-nesnulfuy, axaṭer bɣiɣ, ilaq ad ilin Leqbayel yessnen taqbaylit n dima, ad izmiren ad ɣren taqbaylit-agi. Aṭas ad k-inin, awa, wagi mačči d taqbaylit, wagi yusa-d si tutlayt nniḍen, aṭas deg-sen yusa-d si taɛrabt, wagi yusa-d si tefransist, wagi yusa-d. Nekkini ar ɣur-i, tutlayt mačči d amawal. Ayen akk i d-negmer lejdud-nneɣ s teqbaylit, ilaq ad t-nesseqdec. Ma yella llan ijdiden, ad nesnerni. Ad ilin d akniwen, mačči win d-ileḥqen ad ikkes akk ayen iɛeddan, ma tesleḍ i Sliman Ɛezzam, neɣ tesleḍ i Ccix Lḥesnawi, widak-nni, neɣ i Muḥend Uyeḥya, nekkini tettaɛǧab-iyi teqbaylit-nsen, d tinna i bɣiɣ, i ḥemmleɣ ad mmeslayeɣ. Dagi, bɣiɣ ad d-fkeɣ sin imedya, Racid, ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ wagi, wigi d-iqqaren wagi, wagi mačči d taqbaylit, wagi mačči d taqbaylit. Ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ, taglizit, sin imuren ɣef tlata n teglizit yusa-d si tefransist. Ass-agi. Sin imuren, ha? Sin imuren ɣef tlata n teglizit yusa-d si tefransist. Tagi yettwassen deg umezruy. Xaṭer zik, les Anglais qqaren aṭas, ɣur-sen c'est un privilège de parler le français. C'est une, de savoir. Akken swaswa, di lqern wis 15, yerna mačči d ajdid, di lqern wis 15, 16. Ad k-d-rnuɣ amedya nniḍen, ḥemmleɣ ad t-id-fkeɣ wagi, daɣen amedya nniḍen, d tajapunit. Ur nif ara Ijapuniten, nni iceɛcaɛen akk ddunit. Nnefs n wayen ttmeslayen Ijapuniten yettekka si tcinwat. Voilà. Yernu azgen n wawalen n ugar n uzgen yusa-d si tcinwat. Yernu ad k-d-iniɣ, ur cikkeɣ ara Leqbayel kerhen wiyaḍ, am akken Ijapuniten kerhen Icinwaten. Voilà. Ur sɛawden ara si lqaɛ. Amek xedmen Ijapuniten mi d-bdan ttasen-d tmusni si Turuft, di lqern 20, ayen d-ittasen d ajdid, winna snulfun-d awalen n tjapunit. Voilà. Akka i ḥemmleɣ nekkini, mi yura adlis-agi ɣef Lpari, akka i ttewwiɣ. Nniɣ-as ad bduɣ. Ilha mi d-tenniḍ akka, a Saɛid, llan akka kra deg uẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux, llan qqaren belli Sliman Ɛazem, Si Muḥ Mḥend, wiyaḍ, ssexdamen aṭas n wawalen n taɛrabt di tmedyazt-nsen. Donc, terriḍ-d ɣef umeslay-agi, acu? Mais tutlayt tettidir, mkul lweqt s lweqt-is. Nekkini ar ɣur-i tutlayt mačči d amawal. Akken tecbeḥ tikwal ad d-tiniḍ astilu, ulac win ara k-d-yinin akk d taṛumit akk. Win ara k-yinin astilu, ad k-yini lkar. Akken ad ṭṭfeɣ lkar, win ara k-d-yinin lkar yusa-d si lkar s tefransist, ad s-tiniḍ awah, d lekdeb wagi. S teglizit daɣen kif kif. Llan wawalen s teglizit, win ara k-yinin yusa-d s tefransist, bacon, par exemple. Tessneḍ d acu d bacon? Bacon, win bacon. S tefransist i d-yusa. Voilà. Tura, nekkini, nekk ar ɣur-i, wid i d-iqqaren akkenni, nekkini, ur ẓriɣ ara ma yella bɣan ad mḥun akk amezruy. Netta, win akken ad mḥun amezruy, akka ara yexdem udabu di tmurt. Akken ad nemḥu taṛumit. Ad nemḥu taqbaylit. Axaṭer nebɣa kan, ur tezmireḍ ara. Amezruy, tudert-nneɣ tetteddu trennu. Akka tura ad netteddu, ad nernu awalen ijdiden, ass azekka ajdid-agi ur t-sseqdaceɣ ara, ad sseqdaceɣ kan amaynut. Ur d-qqareɣ ad xedmeɣ, ad d-qqareɣ kan ad qedceɣ. Lecɣal-agi tteddun di leqrun, mačči d aseggas neɣ win d-ikkan kan akkin ad ɛawden si kullec. Ad ɣ-teḍru am akken neqqar akken, tikli n tyaziḍt ur s-nezmir, non, tisri n tsekkurt ur s-nezmir, tina n tyaziḍt nettu-tt. Nekkini ḥemmleɣ ad ɣreɣ, voilà, nekkini ɣas ad aruɣ adlis-agi ɣef Lpari, ilaq ad s-t-fkeɣ i umɣar neɣ i temɣart di taddart-nneɣ, ad t-iɣer s teqbaylit, tuget deg-s ad t-yefhem. D ayen i bɣiɣ nekkini. Tajmilt-ik meqqret, a Saɛid, ccɣel igerrzen mliḥ, mliḥ, yeqqimen deg umezruy. Aseqsi wis sin i d, kaki, neɣ asentel, mačči d aseqsi, xaṭer aṭas ay iseqsiyen i d-nniɣ akka tura. A wi yufan ad d-teḥkuḍ, bon, nniɣ-t-id di tazwara, neqqar Lpari n Leqbayel, neɣ Leqbayel n Lpari. Mleqwas, ɛecqen deg-s aṭas n Yiqbayliyen, ḥemmlen-tt mliḥ temdint-agi. Nezmer ad d-nini tura, ma ur ɣelṭeɣ ara, Saɛid, yani, tu peux me le confirmer, kra qqaren s tefransist, belli c'est la première ville kabyle du monde, Paris. Anda dinna i ṭṭuqten aṭas n Yiqbayliyen, ugar n Tizi Uzzu, ugar n Bgayet, ugar n Alger, waqila. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amezruy n Yiqbayliyen di Paris, melmi i d-usan ɣer Paris, d acu-ten yegmamen neɣ les quartiers i ttxalaḍen, ansi d-ɛeddan, inaẓuren-nsen, anda ttidiren, anda, s umata, d acu-t later n Leqbayel di Paris? Tanemmirt a Racid. Ayen ay yellan deg udlis-agi ur zmireɣ ara akk ad t-id-iniɣ ass-agi, axaṭer lweqt. Ilaq ad t-ɣren. Ad t-id-aɣem, atan ad twalim, voilà, ma yella win, amek i t-id-ura, amek i t-wala. Voilà. Qqaren Lpari Mleqwas, ar d aɣrib ar yemma-s. Wagi ɣnan-t Leqbayel si zik. Neɣ yenna-yi-d yiwen, tagi ur tt-ssineɣ ara zik, yenna-k, qqaren Leqbayel, ttif tabrat si Lpari wala lmanda si Lyon. Ah oui. Imi tamdint n Paris tesɛa azal meqqret ar Leqbayel. Leqbayel bdan ttasen-d ar Paris, ad d-iniɣ di tazwara n lqern 20. Neɣ ahat maḍi di taggara n lqern 19, asmi d-kecmen Ifransisen ar tmurt n Leqbayel. 1870, tawaɣit-nni n 1870, imir-nni d-kecmen Ifransisen ar Teqbaylit, ar tmurt n Leqbayel. Seg yimiren ar ass-a, inig, l'immigration, neɣ tisin ar lɣerba, ur teḥbis ara. Yerna almi d iseggasen 1950, ugar n Yizzayriyen yellan dagi di Fransa, mačči kan di Paris, d Leqbayel. D Leqbayel. Acu kan, imi nekni ur d-nettbeddal ara ɣef iman-nneɣ, Ifransisen, ar Ifransisen, Izzayriyen d Aɛraben. Nettḥassef. Yernu ama dagi, ama di Lezzayer. Yernu mačči tura kan, si zik. Acḥal qqimen Ifransisen di tmurt-nneɣ, ur qqaren acḥal, leɛmer ttaddren Leqbayel, Icawiyen, ma d-inin Lezzayer, akken n taɛrabt, d ayagi. Dɣa d ayenni, imi d ayen i yeḍran, wid yettarun amezruy ɣef Yizzayriyen dagi di Fransa, qqaren nettaru ɣef Aɛraben. Ayen akk yellan ɣef Yiqbayliyen, ɣef umezruy-nneɣ, ɣef Imaziɣen nniḍen, mačči ḥaca Leqbayel, llan Icawiyen, llan Icelḥiyen, aṭas n Icelḥiyen i yellan di Lpari n Lmerruk. Winna ur ten-nessin ara, amezruy-nni ur ten-nessin ara. Am akken ad d-tiniḍ yexleḍ uzegzaw d uquran. Nedda daxel, voilà, tazzayrit-nni taɛrabt. Yernu, acu ara k-d-iniɣ, tikwal, widak i k-yeqqaren akkagi, d widak i ixedmen akkagi, d widak i ixedmen akkagi, nekk ad d-iniɣ, ccah imi ntettu nekni. Ccah imi ur nettaru ara nekni, ccah imi ur neqqar ara nekni. Mačči d wiyaḍ ara k-ixedmen leqdic-ik, d kečč ara t-ixedmen. Akka. Imenza i d-yelḥqen ar dagi, ur d-lhin ara deg wayagi akken d-yenna. Yenna-yi-d yiwen unaẓur, yenna-k a Saɛid, yenna-k deg iseggasen, yerna anaẓur mechuren ixedmen aṭas ar teqbaylit. Yenna-k deg iseggasen 1960, yenna-k d nnhi, yenna-k ulac, nekni ur d-iwqiɛ ara, meɛna ur nettḥessif ara, meɛna nniɣ-d kenwi d aɛraben. Yenna-k nekni, La, a Saɛid, llan kra ibabaten zik qqaren-d nekni s waɛraben, nekni s waɛraben, cfiɣ i warraw-nsen. Ils ont avalé l'idée belli d aɛraben. Akkagi, amedya nniḍen i d-yenna unaẓur-agi, yenna-k ulac lqahwa tafeḍ di Lpari mačči d taqbaylit. Ulac. Inna-k ma d-nniɣ ad ruḥ ar lqahwa, inna-k neqqar nettruḥ ar lqahwa n Waɛraben. Voilà. Nekkini zik, inna-k zik bedduɣ zedɣeɣ di lqahwa n Waɛraben, yuɣal ffɣeɣ akk syin akk. Nniɣ-as a weddi, nniɣ-as lqahwa anda tzedɣeḍ, taddart-nneɣ. Ur yezmir ara ad tili lqahwa n Waɛraben. Rnu tayeḍ, a Saɛid, rnu tayeḍ, les restaurateurs di Fransa yakk d Leqbayel awd, pratiquement, wigad i yellan d iberraniyen d Leqbayel, maca lkuskus rran-t d Leqbayel yerran oriental, alors que nsen. Akkenni swaswa, akkenni swaswa. Dimi i d-nniɣ, dimi nekkini mi bdiɣ ttaruɣ adlis-agi ɣef Lpari, donc yiwet deg-sen, nniɣ-as, ilaq ad naru ɣef umezruy-nneɣ. Ilaq ad nefk tamuɣli-nneɣ ɣef Lpari, ad wen-d-fkeɣ yiwen neɣ sin imedya, ma nesɛa lweqt. Maɛlic, s lferḥ. Donc, d acu yura deg umnir-agi, d acu sɛan Leqbayel ugar seg wasmi d-leḥqen, d leqhawi akked tneččiyin. Tigi, ulac amkan di Lpari anda tella la lqahwa, neɣ taneččit, neɣ nutil n Yiqbayliyen. Dinna akk i d-bdan. Llant tidak yeldin, llant leqhawi yeldin di 920, si 920 ar dagi. Nekni nesɛa yiwet lqahwa n taddart-nneɣ, teldi deg 1936. Tili di rue Pinel, tili di rue Pinel, teɣleq taggara n useggas 80, 1980. 36, imir daɣ i d-ilḥeq Ccix Lḥesnawi ar Paris. I wid yeẓrin ara. Lqahwi-nni, teṣṣay ciṭṭaḥ, xaṭer neqqar-as lqahwi-nni, neqqar-as Six. Enfin, les immigrés qqaren-as Six. Iwacu? Ẓer ma teẓriḍ tagi, axaṭer aṭas n Leqbayel imaren ur ssinen ara tafransist-agi, bac ad d-smektin isem uzniq, iwɛer. Ad d-tiniḍ rue Pinel, ma ur ssinen ara tafransist, ad d-tiniḍ le rue, avenue de Choisy, iwɛer-asen ciṭṭaḥ. Ara smektayen kan lqahwi s nimerwat, s wuṭṭunen kan. Akin nruḥ ar 6, neɣ nruḥ ar 29, neɣ nruḥ ar 15. Yernu qqaren-t-id s tefransist, ur d-qqaren ara nruḥ ar 15, nruḥ ar 15, neɣ nruḥ ar 103. Akka ismayen i lqahwi-agi s tefransist. Acu lqahwi ur ttdumunt ara. Mi tekfa lqahwa, mi thudd, dayen mi iruḥ umɛellem-nni, dɣa dayen truḥ, nneɛt-is iruḥ. Acḥal ttnadiɣ ad d-afeɣ anwa ay d-yinin anda yesɛa Sliman Ɛazem lqahwa di 15e arrondissement, xaṭer tagi ad telḥu i umezruy, am akken ad d-tiniḍ ad telḥuḍ di Lpari, ad k-inin dagi yezdeɣ Molière. Nekk awi-d ukan ad s-iniɣ dagi yesɛa lqahwa Sliman Ɛazem. Fkiɣ-d wiyaḍ, fkiɣ-d wiyaḍ, dagi yesɛa taḥanut Muḥend U Yeḥya, dagi iɣenna Wakli Yeḥyaten, dagi iɛac Meɛtub Lwennas, dagi tezdeɣ Ḥnifa, aṭas imedya i yellan akkagi. Mi llan widak iruḥen, aṭas, aṭas ur d-ufiɣ ara. Steqsaɣ, steqsaɣ, ur d-ufiɣ ara. Almi d iseggasen 60, 1960, Leqbayel ttwassen kan s lqahwi-nsen. Dagi sɛan. Armi seg iseggasen 60 ar zdat, imiren i bdan tteffɣen cwiṭ ar berra. Tebda-d s ṛṛadyu, ttɛeddin-d ar ṛṛadyu, axaṭer uqbel ur ttɛeddin ara teqbaylit ar ṛṛadyu. Ṛṛadyu Paris, ulac wi tt-yessnen ara di tmurt n Leqbayel. Ma tecfiḍ a Racid keččini. Ḥamid, ila Ḥamid, Sliman Ɛazem. Ila Ḥamid, Sliman Ɛazem. Yuɣal dɣa di lweqt-nni i tebda tesdawit n Vincennes. Aṭas i d-tessufeɣ. Terbaɛt-nni n Vincennes. Tura, kan ad testeqsiḍ yiwen, ad s-tiniḍ anda tella tesdawit n Vincennes imiren, ur cikkeɣ ara aṭas ara k-d-inin anda tella. Ad nɛeddi ad tt-nettẓuru am akken d lemqam. Sina i d-yefruri ugraw Imaziɣen. L'Académie. L'Académie berbère, tella l'Académie, illa ugraw Imaziɣen, axaṭer mefraqen ciṭṭaḥ kra n umakken-nni, aṭas i d-yefrurin, mačči ḥaca yiwet. Mais agraw Imaziɣen, qqaren-as l'Académie berbère, qqaren l'Académie berbère. Yuɣal ffɣen-d imedyazen ar zdat, yuɣal ttnulfunt-d, tteffɣent-d tnedlisin, les librairies. Imedyazen-agi dɣa tinedlisin, tizrigin n tmaziɣt, les éditions berbères, tella tinna n Mustapha Awcic i d-yeffɣen di cwiya n wawal-nni. Yuɣal inaẓuren-nneɣ ffɣen-d si leqhawi, ttruḥun ar les salles de spectacle, ar tzeqqa n uhanay. am Sliman Ɛezzam, tikkelt tamezwarut i iɣenna di berra n lqahwa, di Maubert Mutualité, d agraw Imaziɣen i d-iheggan tameɣra-nni. Deg useggas, mi yebda 70, aseggas n 70. Imir-nni i d-bdan akk akkagi Leqbayel tteffɣen akkagi ar berra. Dagi, a Racid, ma tessurfeḍ-iyi, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa tesɛa azal meqqer ar ɣur-i nekkini. Tesɛa azal ɣur-i meqqer, mi d-nettmeslay ɣef umezruy n Leqbayel di Paris. Aṭas i ɣ-d-yefkan afus d Ifransisen. Mačči arma nniɣ-d, mačči arma udreɣ-d wid nessen aṭas am Jean-Marie Dallet. Widak-nni akk, mi di Lpari, aṭas, aṭas, ukan ad testeqsiḍ imdanen am Remḍan Ɛeccab, neɣ am, aṭas ara k-d-yefken ismawen n Ifransisen i yettilin dinna di Lpari, fkan-d afus, nitni akk i d-isnernan akk annect-agi akk nessen akka s tmaziɣt. Yernu tuget deg-sen, c'est des humanistes de gauche. La plupart, c'est des humanistes de gauche. Ḥemmlen izerfan n wemdan, ḥemmlen idlis ar wid di berra. Dimi, ma yella zemreɣ, uma yella iɛeddan, sliɣ-as i yiwet n tmeṭṭut dagi di TQ5. Semmeḥ-iyi, maɛlic. Ur d-nhegga ara, mi iɣaḍ-iyi lḥal, ilaq ad t-id-iniɣ wawal-agi. Ini-t-id, ini-t-id, maɛlic. Tagi TQ5, d askasi, débat. Sliɣ i tmeṭṭut-agi tikkelt-nni iɛeddan, wehmeɣ. Ad k-teqqar tura Leqbayel ilaq ad ttvuṭin ar ikabaren n l'extrême droite. Zemmour akked Le Pen. Ma nniɣ-ak wehmeɣ, a Racid, wehmeɣ. Axaṭer nekkini, yessnen amezruy-agi n Paris, ki iɛacen di Fransa acḥal akka tura. Win ara d-yinin, wwas, ad k-yini yiwen ad votiɣ ɣef Le Pen, axaṭer nekk d aqbayli, ad yeskiddeb. Seg wasmi i d-kkren wigi-agi, Le Pen-agi d Zemmour-agi, leɛmer i d-uddren aqbayli neɣ, ccɣel-nsen d taruẓi n les immigrés. Yernu ur sen-d-tewqiɛ ma d aqbayli, neɣ d acawi, neɣ d aɛrab, ɣur-sen akk d aɛraben, de toute façon. Akken tebɣiḍ tsekkiḍ-as, ɣur-sen akk d aɛraben. Ɣas ulamma tikwal Eric Zemmour yettawi-d akka yeqqar nekkini d amaziɣ, akka berber, juif, neɣ akka? Teẓriḍ acu, d tamara, d tamara yeɛni tikwal, neɣ ala? Teẓriḍ amek i s-qqaren winna, a Racid? Tnulfa-d lemḥibba taẓdiṭ gar umiɛruf akked tyaziḍt. Ok. Amek, agad Rebbi, ur ten-nessin ara, acḥal iseggasen akka, ulac taɣiwant, ulac la mairie, anda ara inin wigi-agi, ur sengaren ara wid i d-yettasen si nniḍen. Ma tebɣiḍ ad k-ḥemmlen, ilaq ad tuɣaleḍ d aṛumi, ad tettuḍ adlis-ik, axir ukan ad tesmiḍ i yiman-ik Jean-Pierre, ad txedmeḍ ɣef Fransa. D ayagi i Mačči, ur beqqun ara l'intégration, beqqun la désintégration. La désintégration. Voilà, l'assimilation, ad teṭṭfeḍ iman-ik seg iman-ik. Voilà. Donc, nekkini, tura ay d-yini yiwen, yernu ukan neḥric. Nekk ḥemmleɣ ad dduɣ akked wid, ukan neḥric, mačči akked wigi ɛeggan nteddu. Ilaq ad neddu akked wid ay yessufɣen azekka Fransa ar zdat. Ur d-qqareɣ ara ismawen, mais Valérie Pécresse, Emmanuel Macron, Jean-Luc Mélenchon, meqqar widak-nni azekka ad ten-naf. Axaṭer wigi-agi, mačči kan ur tteffɣen ara ar zdat nihni, axaṭer kerhen-ten akk di Turuft, ama di la Hongrie, ama di Lalman, ama di Fransa, anda teddiḍ kerhen-ten. Ass azekka, ad d-kkren medden ad s-inin, muqel tura, Leqbayel, d kenwi i yeddan akked l'extrême droite, umanig-nneɣ, mačči d kenwi. Tura ay teqqareḍ, kečč i tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d adimukrat, ad k-ɛawneɣ, ad tessufɣeḍ tutlayt-ik ar sser. Nekk ad d-iniɣ, widak i k-yeqqaren akka iruḥ ad tfutim Le Pen, d lmaḍerra i bɣan i Leqbayel, mačči d ayen i ten-ḥemmlen. Meqqar ad votin, meqqar ad votin akked widak ara ten-iselken ar nat. Wigi-agi i ɣ-d-ɛawnen akka akk si zik, mais jamais l'extrême droite. Mais ayen i d-tenna tmeṭṭut-nni, Ɛelǧiya At Lḥusin, tenna-k daɣen la gauche akked la droite, ils ont toujours travaillé dans le sens inverse les intérêts n Leqbayel. Ad nawi amsay tura fell-as, l'Institut du monde arabe, ttbibbin toujours l'étiquette d aɛraben i nella, les statistiques-nsen ma d-inin, il y a 6 millions d'Arabes algériens, nekkni nedda. Tu vois, donc, c'est ça, Rachid, c'est ça, Rachid, il y a une mauvaise foi de la gauche à la droite. D'un côté, tesɛa lḥeqq. Xaṭi, voilà. Tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq, mačči kan, mačči akk, nniɣ-ak-d. Fransa, iɛedda lqern i tella di Lezzayer, jamais tuder-d Leqbayel neɣ Imaziɣen. Voilà. Ama d le Parti Socialiste, axaṭer, ad k-d-nniɣ ayɣer. Ilaq d nekkni ara yecetkin ɣef yiman-nneɣ tamezwarut. Ini-yi-d, wigi-agi akk d-yettmeslayen-agi, anwi deg-sen i yettarun s teqbaylit neɣ i yeqqaren s teqbaylit? Nesɛa azal n rebɛa neɣ xemsa tmedlisin di librairies di Lpari, armi d iseggasen n 80, 90, tura ɣelqent akk. Yiwet ur tt-tettafeḍ ara di Lpari. Ad nessawal, ad nɣer taqbaylit. Ad d-adreɣ yiwen, CBF, Centre Culturel Berbère de France, yiwen urgaz iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit, qqaren-as Mustafa Saɛdi. Ah, yettwassen. Yettwassen. Eh ben, zzux, ma d-izzux Mustafa, ad yini, ah, aseggas-agi neṭṭef-d 70 inelmaden n teqbaylit, ad d-asen ad nelmden. 70 inelmaden di temdint n Lpari, anda llan acḥal, amelyun neɣ sin n Leqbayel. C'est malheureux, yeɛni, d ṣṣeḥ. Acḥal ad twaliḍ di Facebook, 100% kabyle ak d-yettmeslay s tefransist. Tura ay d-tenniḍ, mačči d la faute-nsen imi Institut du Monde Arabe, imi la Mosquée de Paris, imi d Aɛraben. La, ay ameddakel. Ilaq ad nezwar seg yiman-nneɣ. Ukan ur tezwareḍ ara seg yiman-ik. Tura, voilà. Yerna wigi ak-yeqqaren akkagi la gauche, la droite, tasertit ilaq ad tt-neǧǧ i tsertit. Tasertit, anwa ad votiɣ ɣef yiwen nekkini, Leqbayel mačči kif kif-iten akk. Nekk ad votiɣ axaṭer ḥemmleɣ la gauche, wagi ad ivotiɣ axaṭer ḥemmel la droite, kul yiwen yettwali amek ad d-snernin tamurt-nsen, ad teffeɣ ar littaɛ. Mačči d la gauche droite ay yessufɣen taqbaylit ar littaɛ. Nitni d tasertit ay yessufɣen l'économie, ay yessufɣen ayen. Mais akken yebɣu yili, l'extrême droite d taneggarut akk i iɛawnen taqbaylit. Xas akken le Parti socialiste, neɣ akka teqqareḍ akka le RPR, wid iqdimen-nni ur ɛawnen ara taqbaylit, axaṭer ur neṭṭalab ara nekkni iman-nneɣ. Ukan ad k-d-ḥkuɣ timucuha, acḥal i ttnaɣen Leqbayel bac ad ṭṭfen l'enseignement n teqbaylit di Fransa, ad twehmeḍ. Ilaq ad nesteqsi Ḥend Saɛdi, ad k-d-imel acḥal i tella ɣef tagi. Wami agi d awal nniḍen, mais bɣiɣ quand même ad d-iniɣ awal-agi ɣef l'extrême droite-agi. Win ay yebɣun Leqbayel ad votin ɣef l'extrême droite, d lmaḍerra i sen-ibud. Ass azekka a ɣ-cemmten, ad k-inin muqel tura kenwi ɣer Leqbayel, teqqarem les démocrates, ad tesvotim ɣer l'extrême droite. Ad d-awiɣ askasi, un débat ahat gar tmuɣliwin-agi, tanemmirt a Racid. Mi bɣiɣ ad t-id-iniɣ kan. Ad nuɣal ar Leqbayel di Paris. Voilà, later n Leqbayel di Paris. Later n Leqbayel di Paris. Imukan-agi akk i d-nɛak akkagi, ssneɣ-ten, teqqim deg umezruy, rriɣ-ten-id daxel udlis-agi. Mkul agmam, ma kawa ad teẓreḍ Lpari, mi d-nɛedda deg ugmam-agi neɣ deg ugmam-agi, kina Racid hatan, ad teɣreḍ, ad tiniḍ hatan. Dagi yella wagi, dagi yezdeɣ Muḥend U Yeḥya, dagi yezdeɣ Tabarakt Muḥend U Yeḥya, dagi yeɣna Sliman Ɛazem, ayen akk ssneɣ, rriɣ-t-id daxel udlis-agi, akken ad yeqqim deg umezruy. Ssarameɣ ad d-rnun wiyaḍ, axaṭer ur d-rriɣ ara akk ayen yellan, ad cekkeɣ ayen mazal ugar n wayen d-nniɣ nekkini. Tanemmirt-ik a Saɛid, ad s-nekfu s usentel wis kraḍ aneggaru, umi semmaɣ tamussni n Paris. Amek d ulaqrar ad nissin Paris? D acu i d ulaqrar akken ad d-nelmed si Paris? Daɣen, d amek ilaq ad terzuḍ ar Paris? Comment visiter Paris? S umata, d acu s tmuɣli n uqbayli ɣef Paris? Ama tanemmirt a Racid. Amek ad tesɣmeḍ l'Institut du Monde Arabe, Lǧameɛ n Paris, Louvre, asalay Louvre, Trocadéro, Tour Eiffel, samedi kul ccɣel-agi, amek i nezmer ad d-nessefhem Paris s tmuɣli n uqbayli? Tanemmirt a Racid. Iswi n udlis-agi amezwaru, yeɛni, ilaq bac akken ad d-mlal Paris. Ad d-yas yiwen, ukan n wass ad d-terzuḍ ar dagi, ar ɣur-neɣ ar Paris, a Racid. Sɛeddaɣ aseggas din, di Paris. Ah, bah, skud d-tuɣaleḍ leɛtab-agi, ad d-tiniḍ, atan, ɣur-aɣ-d, Saɛid, acu yuklalen timerziwt di Paris. Akka i ttwaliɣ deg udlis-agi. Di tazwara, mkul ma ad d-yini yiwen acu ilaqen ad t-ẓreɣ di Paris, nniɣ ilaq di tazwara ad k-d-iniɣ ciṭ ɣef umezruy n Paris. Ansi d-tebda, melmi d-tlul, anwi tt-id-yebdan, di 20 n leqrun-agi iɛeddan, xaṭer tesɛa 20 n leqrun n Paris. Amek tennerna, Paris tettnerni am tefṣelt, aclim ad d-yernu wayeḍ. mkul 50, 60 sna, mkul, qqaren ad d-yernu uclim nniḍen am tebṣelt. Acu, ad tissineḍ amezruy, acu d-mazal d later-is iqdimen-nni, axaṭer mkul ma telḥuḍ di Lpari, ad tafeḍ, ad tjerreḍ, ad telḥuḍ deg umezruy n 20 n leqrun ar deffir. Mkul taɣmart tella deg-s, ilaq akken ad tesfaydeḍ aṭas s tmerza ɣer Lpari, ilaq ad tissineḍ ciṭṭaḥ amezruy-is. Daɣen, mačči aṭas i yeẓran belli Lpari nessen ass-agi d Lpari i d-yebdan ugar, tuget deg-s tebda di lqern wis 19. S win umi qqaren le préfet Haussmann. Ur ẓriɣ ma tesliḍ. Yettwassen Haussmann. Netta i ixedmen l'architecture di Paris amezwaru. Di tlemmast n lqern wis 19, Lpari imaren tumes, d taqdimt, ur tettak ara udem yessefraḥen, mi s-qqaren, ad tefk udem ar ddunit, am akken d la capitale n Fransa yecɛecɛen, tumes. Yekker-as-d Haussmann-agi, iɛawed-as akk si lqaɛ. Yernu, uqbel ad d-taseḍ ar Lpari, ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ, Lezzayer tebna, yebna-tt Haussmann. Alger tebna swaswa am Lpari. Tamaneɣt n Lezzayer tebna selon l'architecture n Haussmann. D winna swaswa. Ma telḥuḍ la rue d'Isly di Alger, am akken ad telḥuḍ, neɣ ad telḥuḍ di avenue Kléber di Lpari, ass-n ad tjerreḍ yiwen umkan. Amek akk yebna, acu akk yebna, netta akk i ten-yebna. Syin akkin, mi tessneḍ amezruy, mi tessneḍ akk lecɣal-agi, d ayen teqqar akka, ilaq ad tessneḍ akken ad ak-d-iban akk amek i txedmeḍ, ilaq bnadem, Lpari tebḍa d igmamen. Amzun akken d tuddar. Dagi, akka i tt-id-bdiɣ, ttadren-t-id, ad teṭṭfeḍ Lpari si rrif arma d rrif, ad truḥ ad teẓreḍ agmam alatini, le Quartier Latin, agmam n Saint-Germain, agmam n Bastille, agmam n Le Marais, agmam n Belleville. Les quartiers-agi, kul yiwen deg-sen yesɛa amezruy-is, yesɛa acu qeddcen deg-s. Tikwal lqern qeddcen kif kif daxel, d ayen qeddcen dinna, qeddcen ass-agi. Ad tafeḍ le commerce yella d rrif n les Halles, ad tafeḍ tisdawiyin llant di le Quartier Latin, ad tafeḍ inigen, les immigrés llan rrif n Belleville. Lḥaṣul, kul agmam yesɛa amezruy-is, ilaq ad iɛeddi bnadem yiwen yiwen, ad ten-id-iẓer, imedruzen-is, les monuments, isalayen-is, les musées, ilaq ad ten-id-nini deg udlis-agi, ad ten-tafeḍ yiwen yiwen. Yernu mkul ma d-adreɣ amedruz, ad t-id-iniɣ, ad akken s tmuɣli s teqbaylit. Ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya ɣef l'Institut du Monde Arabe. Mi d-nudder l'Institut du Monde Arabe, ma tesruḥeḍ-iyi ad d-ɣreɣ acu d-yuran daxel-agi. Aɣ-d s Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Asuddu n tmura taɛrabin. Wagi qqaren-as l'Institut du Monde Arabe. Yettilin rrif n tesdawit Jussieu. Akken kan ciṭaḥ i tesdawit n Jussieu, ad temlalem asuddu n tmura taɛrabin yebna di 980. S yisurdiyen n Fransa akked tmura taɛrabin. Tmura taɛrabin-agi rriɣ-as tiqciwin gar-asent. Axaṭer qqaren-as n tmura taɛrabin ilmend n tmusni n yidlisen-nsen. Timura taɛrabin. Fiḥel ma nenna-d belli timura n Tefriqt Ugafa, Lezzayer, Lmerruk, ɣur-sen timura taɛrabin. Tamaziɣt ur tesɛi ara amkan dinna. D ibeɛtiyen-nni yekkaten ad mḥun tamaziɣt di Tmazɣa i d-yelhan d leqdic-is n uxxam-agi. Lḥukuma n Fransa tewwet nneḥ, neɣ maḍi tɛemmed. Nekka-d awal fell-as yakan. Voilà, nniɣ-as akka i tḍerru i wid ma yella ttarun amezruy deg umkan-ik. Lukan nettaru s teqbaylit, ukan mačči d aqbayli i t-yuran wagi. Ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ idlis s tefransist neɣ s teglizit, ur k-d-iqqar ara annect-agi. Ad k-d-yini l'Institut du Monde Arabe. Ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ n Paris, ad k-yini, voilà, wigi d lǧameɛ, tmura taɛrabin, bnant i waɛraben yemmuten ɣef tmurt n Fransa di ṭṭrad amezwaru akked ṭṭrad wis sin n Fransa. meskakit, ad ḥeznen acḥal n Yiqbayliyen, Imaziɣen, Icelḥiyen i yemmuten ɣef Fransa, ass-agi ad sen-bnun ayen ara sen-bnun, ass-agi nebna-ten i Waɛraben. Voilà. Mmuten ula Uqbayli. Ma iruḥ Umarikani ar tneččiwt, tella yiwet tneččiwt dinna di Lǧameɛ n Paris, ad s-tiniḍ yewweḍ ar Beɣdad. Ad tekcem ar daxel, ad s-tiniḍ ar Beɣdad i d-iruḥ. Netta d idammen n lɣaci n Tefriqt Ugafa i t-yebnan umkan-nni. Akka. Ad d-tiniḍ ur nettaru ara fell-asen. Hatan wayen i tamuɣli n Leqbayli. Tamuɣli nniḍen, ma yella ad teɣreḍ, nniɣ-ak-d akawa, ad teẓreḍ akawa ar ugmam n Montmartre, d amedya. Montmartre. Ad teɣreḍ ḥebseɣ, a Racid. Akawa ar ugmam n Montmartre. Ad d-bduɣ, wagi ad t-id-iniɣ s tefransist, axaṭer s tefransist i t-uriɣ. Ad tleḥqeḍ ar Montmartre, uqbel ad tebduḍ, ad k-d-iniɣ acu ad tafeḍ dagi. Salle Saint-Bruno, 9 rue Saint-Bruno, a été jouée la pièce de Mohand Ouiahia, Ilmik Dodo Darik, par la troupe Imesdurar à la fin des années 70. Wow. Hôtel de la Paix, les Trois Frères, 14 rue Léon, où habitait Lounès Matoub lors de ses passages à Paris à la fin des années 60. C'est la même, la chambre de l'hôtel numéro 6 neɣ 7 tella daxel-agi. Anti taxxamt i yettaṭṭaf daxel-nni. Aneggaru, rue de la Charbonnière, la rue où Hnifa habitait, dans un hôtel qui n'existe plus, et avant de finir ses jours dans le dénuement. Temmut meskint dans un petit hôtel, dans une petite rue, ulac akk, ur tettafeḍ ara dinna yura, atan dagi tanaẓurt am Ḥnifa, ar Leqbayel, acḥal iseggasen, meskint teqqim dinna, temmut di lḥif, di lmizirya, daxel texxamt n l'hôtel di Lpari. Hata wayen, hata wi ma qqareɣ, wigi d tamuɣli n Lpari, ma teṭṭfeḍ adlis-agi ad teɣreḍ, ad telḥuḍ yid-s, ad tafeḍ. Mazal aṭas i zemreɣ ad k-d-rnuɣ, mais ur nesɛi ara lweqt, ilaq aṭas. Non seulement ur nesɛi ara lweqt, mais d ulaqrar ad t-id-taɣem. Adlis-agi yura Saɛid Zidat, yesɛan azal meqqer, Lpari Amnir, s teqbaylit, s tefransist, tzemrem ad tafem deg usmel akin l'internet i tettwalim, www.lpari.fr. Elle est de qualité, taɣra igerrzen, u daɣen tugniwin lhat, yerna ur ɣlay ara aṭas. Ahat Saɛid ad d-yessefhem i wacu ur ɣlay ara aṭas. Tanemmirt a Racid. Akken ad tessufɣeḍ idlis, ukan ad tefkeḍ idlis am wagi s tugniwin, s lkaɣeḍ yelhan, s lkalite, s teftit tezrigin, ad k-t-id-tessufeɣ, ad yenz ɣlay. Axaṭer ilaq wid tizrigin ad awint, wid tesselḥun ad awin. Nekkini, nekk ar ɣur-i, ssufɣeɣ-t-id s yiman-iw, akken ad yenz s 12 euros, d ayen rxisen maḍi maḍi, ma tmuqleḍ idlisen yettnuzun di tnedlisin am wagi. Axaṭer ẓriɣ yewɛer akken ad d-aɣen medden idlisen ɣlayen, d imi i t-ssufɣeɣ akkagi, d imi daɣen i yettili kan di www.lpari.fr, neɣ di temliliyin anda ttiliɣ nekkini. Akka. Atan samedi. Ihi, acu n d-iqqimen ad txedmem, ad tefkem tabɣest, ruḥet ad t-id-taɣem. Mačči kan d tabɣest, ur akken wala hayawen, ma yella win iruḥen ar Paris. Tura Iqbayliyen qwan di la diaspora, ten-tafeḍ di Lmarikan, di Ljapun, di Dduḥa, di l'Afrique du Sud, Johannesburg, ihi, ma truḥem ar Paris, ruḥet ad txedmem am leǧnas nniḍen, ad twalim yakk imeḍqan igulmen, ad ten-id-teẓrem di Paris, ad teẓrem Paris d tamdint tamezwarut deg umerreḥ, deg umaḍal, yeɛni di tourisme, nettat i d tamezwarut yakk. Ihi, ruḥet ad teẓrem ayen akka ilaq ad teẓrem di Lpari. Akken yerna Racid, xas ur truḥeḍ ara ar Lpari, tzemreḍ ad tḥemmleḍ ad tissineḍ Lpari. Yerna fiḥel ma truḥeḍ ad tissineḍ. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ amek tga Lpari, amek tebna, xas di tmurt, xas akka teqqareḍ akka anda nniḍen, ad teẓreḍ amek tga temdint-agi n lejdud. Ǧǧeɣ tura, Saɛid, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, neɣ ma yella kra, ahat ur k-id-qeṣṣreɣ fell-as, ça te tient à cœur, ila-k deg wul ad t-id-tiniḍ, atan ɣur-k usawaḍ. Tanemmirt a Racid, tanemmirt aṭas imi i d-tɛerḍeḍ ass-agi, ɣef ttiɛad ɣef umnir-agi, aṭas i d-nemmeslay ɣef aṭas n temsal, ur cukkeɣ ara nezmer ad nernu aṭas, axaṭer ay yellan deg udlis ugar. Acu ara k-iniɣ, nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ur ntettu ara win yebɣan taqbaylit ad yissin tira-s. Mu nuri ara amezruy-nneɣ, ulac wa ad t-yarun deg umkan-nneɣ. Akka. Ur neqqar ara kan d la faute n wiyaḍ, axaṭer d la faute-nneɣ nekkni d imezwura. Hata wayen ad d-iniɣ d aneggaru. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt lam akked Mass Saɛid Zidat, d yiwen umusnaw, d mmi-s n Mɛatqa, taddart Tansawt, i yeɣran taɣuri n tfizikt di tesdawit Paris 6, yeffeɣ-d s docteur es sciences. Ha-t ad nawi yid-s ameslay akka ɣef tussna kiki s umata. Ladɣa, bla ccek, ad yili yiwet tedwilt nniḍen yid-s, anda ad d-mmeslay ɣef udlis-ines wis sin yura di 2016 i d-yeffɣen ɣer teẓrigi di Paris, dima, Imɣan n Tensawt, Plantes de Kabylie. Daɣen ahat ad nawi yid-s isental nniḍen, ladɣa ɣef Muḥya i yessen, yura yid-s ticeqqufin umezgun, yura ladɣa sin sifuni, akka i t-id-isefhem. Asmi ad d-yaweḍ wakud-is, ad nemmeslay ɣef Muḥya, ahat ad yili d anagi yilin ɣef Muḥya. Sya ɣer din, s-iniɣ i Saɛid Zidat i tikkelt nniḍen, tanemmirt-ik, ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.